Etika batuk. Etika batuk yang baik adalah ketika batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau tutup dengan lengan Anda, bukan dengan telapak tangan. Buanglah tisu yang telah dipakai di tempat sampah. Dan gunakanlah masker yang menutupi hidung dan mulut Anda. Setelah itu, cuci tangan Anda menggunakan sabun dan basuh dengan air yang mengalir. Dan yang terakhir, bersihkan tangan Anda dengan hand rub atau alkohol. Sekian dari kami. Terima kasih telah menyaksikan simulasi tentang pengendalian dan pencegahan infeksi.